Joo, mä tykkään. Onnistattu päivä. Luen Jumala sanaa, psalm 89, 1 kuni 29. Ma laulan Issanda heldusest igavesti, ma kuulutan oma suuga suustavust põlvest põlve. Sest ma ütlen, igaveseks sa ehitasid helduse, taevastesse sa rajasid oma ustavuse. Ma olen teinud lepingu oma valituga, ma olen oma sulasele Taavetile vandunud, ma kinnitan su soo igaveseks ja ehitan su aujärje põlvest põlve. Ja taevad tunnistavad su imetegusid, Issand, ja sinu ustavust pühade koguduses. Sest kes on pilvedes Issanda taoline? Kes on Issanda sarnane Jumala laste seas? Jumal on kohutav pühade salajases kogus ja ta on kardetav üle kõikide, kes teda ümbritsevad. Issand vägede Jumal, kes on nii võimas kui sina, Issand? Ja sinu ustavus on sinu ümber. Sina valitsed mere uhkust, kui ta oma lainet tõstab, vaigistad sina need. Sina purustasid Rahabi nagu maha löödu, oma vägeva käsivarrega sa pillutasid laiali oma vaenlased. Sinu oma on taevas ja sinu oma on ka maa. Maailmale ja kõigile, mis seda täidab, oled sina rajanud aluse. Põhja ja lõuna oled sina loonud, Taabor ja Hermon laulavad hõisates sinu nimele. Sinul on vägev käsivars, tugev on sinu käsi, kõrge su parem käsi. Õigus ja õiglus on su aujärje alus, heldus ja ustavus käivad su palge ees. Õndis on rahvas, kes tunneb püha hõiskamist, nad käivad sinu palge valguse sissand. Sinu nimest rõõmutsevad nad iga päev ja sinu õigluses nad ülendatakse, sest sina oled nende tugevuse ilu, ja sinu hea meele pärast tõstetakse meie sarv kõrgele. Sest Issanda hoolel on meie kilp ja Iisraeli püha hoolel on meie kuningas. Kord sa rääkisid nägemuses oma vagadega ning ütlesid, ma olen pannud abi sangari kätte, ma olen valitu suureks tõstnud rahva hulgast. Ma olen leidnud Taaveti oma sulase, oma püha õliga olen ma tema võidnud. Teda toetab mu käsivars kõvasti ja mu käsivars tugevdab teda. Vaenlane ei saa teda üllatada ega ülekohtune inimene teda maha rõhuda, vaid mina taan puruks ta vaenlaseta eest ja löön maha tema vihkajad. Ja mu ustavus ja heldus on temaga ja tema sarv tõstetakse kõrgele minu nimes. Ja ma panen tema käe mere peale ja ta parema käe jõgede peale. Tema hüüab mind, sina oled minu isa, mu Jumal, mu päästekalju, ent mina teen ta esmasündinuks ning kõige kõrgemaks kuningaks üle ilmamaa. Ma hoian oma helduse temale igavesti ja mu leping temaga jääb püsima. Aamen. Halleluja. Nii, täna on tore öelda, et veebruarikuu, niisugune külm kuu on, teeb ikka edasi oma ilusaid viperusi, sellepärast, et kord on sula. Nii et ütleme, Jumal on rikkalik ja samas Jumal on alati ka meie jaoks natuke ootamatu, kui me mõtleme selle, et no, me kuulame küll ilmateadet, eks ju, aga mõtleme, alles oli meil paks lumi siin maas kõik, no nii paks lumi. Ja juba see pilt on muutunud, et ta kogu aeg on mingi muutumine, liikumine. Ta on elu ja elu on inimeste valgus ja Jumal elab inimeste keskel. Ja selle suure õiguse pärast, mis meil Jumala sõnast on, selle suure vägevuse pärast, mis me oleme Jumala sõnast teada saanud, tänasel hommikul, kui on lähenemas ka meie Eesti Vabariigi iseseisvuspäev, siis juba ennem seda, mitte siis, kui asjad sünnivad, vaid juba ennem seda, me kogudusena tegelikult ju regulaarselt palvetame oma maa ja rahva eest. Aga ma praegu palvetan Jeesuse Kristuse nimel. Halleluja! Isa, ma tänan, et sa oled öelnud oma sõnas, et sa kutsud meid, sinu lapsi, kes tunnevad sind, kes teavad su nime, et sa kutsud neid palvetama kõigi juhtide eest.
Ma tõstan su ette Eesti valitsuse presidendi, kõikide linnade valitsejad, kohalikud omavalitsused, nende juhid, koguduste pastorid, juhid igas alas, iga firma ees, riigikogu, liikmed, politsei, piirivalve, nende kõikide kaitseliidu, kaitseväe, keskkonnatöötajad, nende juhid ja kõik tuletõrje ja päästekomando ja nende juhid. Ma palun kõigile neile ja igale inimesele nendes üksustes Jeesuse vere ja Jumala inglite kaitse. Ma palun, et sa vahetad välja ebapädevad juhid, Jumala silmis ebapädevad juhid, pädevate, ustavate, Jumala kartlike juhtide vastu. Ma palun, et sa paljastad riigiametites varjatud korruptsiooni ja raiskamise ja töötajate alavääristamise. Ma palun, et sa annad juhtidele, eriti valitsusele, Jumala kartlike üksmeele ja koostöövõimu ja väge, koostöövaimu, taevase tarkuse praeguses ajas liikuda ning teha õigeid otsuseid igas olukorras. Tänu sulle, et meil on läbipaistev ja aus juhtimine, me kuulutame seda. Tänu sulle, et sinu võidmine ja õnnistun on ausate juhtide töö üle. Isa, ma palun, et sa teed Eestimaal seda, mida sa tõotad Jesaja 44:25. See oled sina, kes teed tühjaks valetajate tunnustähed, muudad narrideks lausujad, kes tõrjub tagasi targad ja targutajad ja pöörab endad nende teadmised jõleduseks. Isa, sinu sõna ütleb, kui minu rahvas, kes tunneb minu nime, valvetab, otsib minu palet, nõuab minu palet ja pöördub oma kurjadel teedelt, siis mina kuulen taevast, ma andestan neile ja muudan nende maa ja rahva saatuse. Isa, palun aita meil, sinu rahval, tulla sinu südame juurde ja kuulata ja tähele panna sinu südant. Immuta meid oma armastusega, õpeta meid tõeliselt tundma sind kui armastust. Voolaku meist välja su armastus nii meie endi kui ümbritsevate inimeste üle, sest vaid armastus võidab kõik. Isa, ma võtan selle väe ja autoriteedi, mille sina mulle Kristuses oled annud ja ma kuulutan, et täituvad Jumala parimad plaanid Eesti maa ja rahva jaoks ning vaellase iga plaan läheb luhta. Ma palun Eestimaale kaitset kõik võimalikest loodusõnnetustest, katastroofidest, tänavarahutustest, terrorismist ja sõjast. Ma palun seda Jeesuse Kristuse nimel ja tänan sind Isa, et sa oled palvete kuulja. Amen. Meie käest on palutud seda, kuigi Facebooki konto, see mis on kinnine konto, seal on see olemas, aga las see, mille kohta me eelmine kord rääkisime, mäletate, me rääkisime Jumalast kui isalt. Ja see on tegelikult perekond, kuhu kuulub ka isa, eks ole. Ei ole. Perekond maailmas võib olla ka niisugune väike või piiratud perekond või puudulik selles mõttes, et üks liige võib puududa, keda me teame olevat perekonda kuuluvat või peaks nagu kuuluma. Aga meil on olemas isalik eeskuju, see on piiblis väga selgelt kirjas. Ja me näeme, kui süstemaatiliselt, nagu just lääne maailm on ajanud segi õige ettekujutuse isa olemisest. Ja Aasia on kiiresti kaotamas õiget ettekujutust isast ja Nõukogude Liit hävitas ette
õige ettekujutuse isast. Nii et mis me siis nüüd teeme? Kõik on lammutatud, lõhutud siin pool mandril, seal pool mandril. Et isa on paljude jaoks eemal olev, julm, emotsionaalselt kauge, seltsimatu, võimetu väljendama positiivseid tundeid, ta ei suhtle üldse armastavalt, ettekujutust isast hakkab täitsa ära kaduma, nagu ei olekski teda üldse vaja, aga nad ei, isa võib pidada, mõne arvates, isa võib öelda sulle, et sa oled ruumaal või mida iganes. Jättes sind tead kaitsetuks ja veel suurema valu kätte. Aga mina kuulutan täna, enne kui me mõistame Jumala ja tema plaani ja eesmärki, me peame mõistma tema loomust. Jumal on üks loomus, mida ta ei ole jätnud meile kuidagi, et oh, me ei teagi üldse, millist Jumalat me usume, me ei tea mitte midagi temast. Ta on jätnud meile sõna. Ta on jätnud meile selle. Nii et siis... Vähemalt need, kes me käime koguduses, isegi meie läheme vahepeal kalduma sellele teele, et ei tea, kus see Jumala abi, siis nüüd on teatud olukordates. Nii võib juhtuda, ma olen isegi nii mõelnud. Aga Jumala jaoks on osadus. Ma nii naudin seda, kui ma avastan teatud asja piiblist. Kujutate, Jumala jaoks on nauditav see kolmainsus. Ta ei ole mina ja maailm. Tal on poeg, tal on pühavaim, ta on kogu aeg, ta tahab meiega suhelda, tal on meiega suhe, tal on isiklik suhe, ta igatseb seda, ta tahab suhelda. Ei ole nii, et ei ole siuke autokraat, kes paneb, aga ometi ta valitseb targalt. Ja sa ei saa tema reegleid enda omaks muuta selliselt, et sa ütled, see reegel on küll Jumala reegel, aga minu jaoks ei toimi. Vaat sellist asjad läbi ei lähe, eks? Ja me teame tegelikult seda, kes me siin koguduses käime, nii et see on imeline. Me võime öelda täna, et Jumal ei vaja midagi. Ta lõi oma armastusest täiesti üleliksed olemused, kui me mõtleme enda kohta seda, et ta oleks saanud ilma aietega hakkama, aga ta tahtis meid luua. Me tegime tal natuke pahandust ka ja inimene kui selline oma loomusega. Aga, vaata Jumala loomus on, ta ei jäta pooleli. Ah, tead, mul on, ma olen siiber, ma ei viitsi, meie inimestena, tead, ma enam ei jõua mässata jäägu see asi, kus seda ja teist. Noh, vahest lööme käega, on ju. Mina olen küll mingit asjadele, ah, jäägu, ta tead, ing on nii täist, tahagi selle üldse tegeleda. Aga Jumal ikka, mida ta alustas, seda ta jätkab. Nii, et Jumale jaoks on nii oluline see osadus. See, sellest ta väljendab isegi kolmainsus, ta on niimoodi loodud isegi, et ta on kolmainsus Jumal. Nii siis, ja meie hea tava on, et see on minu piibel ja kui minu tänase jutluse pealkiri on karda Jumalat ja austada sõna, siis tegelikult nii kui öeldes, oi kõvad laused sul, eks ole ju pastor, kõvad loosungid oled üles pannud. Ja ometigi, kui sa mõtled selle peale mitte nii, et see Jumal ei ole mitte see, kes paneb sind hirmust värisema su ees, aga ma pean teama, et Jumal on aukartust äratav Jumal. Ja kui ta ikkagi võttis selle mere ja tegi meres seina, et rahvas läks kuiva jalaga läbi, siis siin pidi olema ikka väga suur vägi. Jumal hoiab inimesi 40 aastat kõrbes, nii et nende kinge ei kulu ja mitte midagi. Ja siis nad veel suudavad selle sees öelda, et või ma olen võtilihast nii tüdinud. On ju? Nii siis, aga meil on Jumala sõna ja küll on hea, et me saame selle Jumala sõnaga jällegi kasjad kõik nii kõeldakse joone peal ajada. Siis, ise, nii, see on minu piibel. See on minu piibel. Ma olen see, mis selles on öeldud. Ma olen see, mis selles on öeldud. Ma olen. Ma oman seda, mis selles on öeldud. Ma oman seda, mis selles on öeldud. Ma oman. Ma suudan seda, mis selles on öeldud. Ja nüüd ma kuulutan julgelt. Mu teadvus on valmis. Mu süda on avatud vastu võtma. Laitmatud, muutumatud. Ja igavesti elavad seemet. Jumala sõna. Ja see muudab minu elu. Igavesti. Igavesti, igavesti, Jeesuse Kristuse nimel. Halleluja. Nii siis,
Ma tahan sinuga täna jagada väga, nagu öeldakse, üllas pealkirja. Peakirja mõttes on ta juba nii suur sõna, et ma ikka tükkaga mõtlesin, mis ma selle nimeks panen ja noh, eks see pealkirjal nagu on. Aga samas sellel pealkirjal, nagu ütleme, me paneme mingile asjale juke, nagu kokku võtva mingi mõtte ja lause ja me liikume täpselt samamoodi. Jumal on meie elude peale pannud oma plaanid ja mõtted. Sa tead, laulud 139 ütleb niimoodi. Veel enne kui ühtegi sinu päeva ei olnud olemas. Ta mõtles sinust, ta planeeris, ta unistas sinust, ta igatses sinust. Ja nüüd me ütleme, vau, kuidas sa teadsid niimoodi unistada, et mind veel olemaski ei olnud? Me ei oska isegi unistada nendest asjad, mis meil olemas on. Et olles selle asja sees, me ei unista, et asjad läheksid paremaks, vaid lihtsalt me ütleme, oh, tükk aega paar asja on hästi, siis ütled, ei tea, kus see nüüd jälle see pauk tuleb ja jälle on kuidagi rõhumine mu peal ja jälle on üksed kurjad mõtted ja mina tõstan veel täna süükse sõna üles, et karda Jumalat ja austa Jumala sõna. No igasugune julgus elamiseks kaab ju ära, on ju. Nii suurte sõnadega alustab kohe kõigepealt. Aga tegelikult on see sama meie elu, millest on Jumal huvitatud. Mina, nii kui ütleks, ma pole nii kui lillekõie, võitsin siin ja varsti närtsin, pole olemaski siin maa peal. Ja Jumal näeb minu pärast vaeva. Ta tõesti on mõelnud mu peale, ta on tõesti igatsenud mind. Sa ei saa seda eitada, sa oled ise samamoodi piibkest lugeda seda, eks ju? Nii, ei saa eitada. Ma võin öelda siin täna, näed, Jumal unistas minust. Aga ta unistas kõigist. Isegi need, kes ei ole veel Jumala juurde tulnud, kui nad on maailma sündinud, nendel on mingi valgus olemas, nendel on see elu valgus on nende käes. Ja Jumal ütleb, kõik inimesed on Jumala kartotekis olemas. Võtta sa või jätta. Aga praegu tahan rääkida nendest, kes oleme siin meie ja kes me tunneme Jumalat. Ma tean, et seda teemat, et negatiivsed mõtted ja üks asjad, seda ma olen ikka käsitlenud. Kui tahaks täna öelda niimoodi, austa Jumala sõna, kui keegi ütleb, tead, mul on nii negatiivsed mõtted ja nad ikka tulevad ja tulevad ja tulevad ja mina ei tea, kus nemad tulevad. Ja tead, me ütleme ausalt, isegi sel juhul, kui minu elus ei ole mitte midagi sensatsioonilist, midagi skandaalset, isegi siis, kui mul seda juhtu, võib mu pea olla mõtetest niivõrd suur, mul võib olla neid nii palju, nii et mu aju töötab niuke tunne õudne ja ma võin sulle väita, tead, need mõtted ei ole sinu vaimust. Teadlased on välja uurinud, et need mõtteid on meil ikka hirmus palju. On eilsed mõtted ja on omsed mõtted ja tänased mõtted kordavad eilsed mõtted. Mina ei tea, kuidas need teadlased on selle välja leiutanud või välja maaginud, aga nad ütlevad, et meie peas on tavaliselt kuskil 6000 mõtted on ühe päeva jooksul. No kuule, no ikka on ikka tõesti palju. Ma arvasin, et mul oli 3 mõtted ainult. Ja siis tuleb välja, et mõtteid nii meeldetult ja ta ütleb, tead, see pole probleem, et need mõtted on. Oled sa kindlasti kuulnud kunagi üks ütlemine, et mõtted tuulevad, tead, nagu linnud, ära see pesa teha nendest. Tead, kui on head mõtted Jumala sõnast, siis ma laseks teile kohe pesa teha. Laseks kui õlgade peale, mitte ainult mõtetesse pesa teha, igal pool laseks kohe. Nii et tegelikult osad neist just nimelt negatiivsed mõtted on väga palju surutud saatana poolt. Ta teab, mis sind ärritab. Ta teab, mille all sa oled olnud. Sa mõtled, oi näed, see, mis nüüd saatan mulle ütles, või see negatiivne mõte. Aga kui see on tõsi? Aga mis siis saab? Aga kas ta ikka on tõsi, ma küsiks vastu. Aga tead, juba on see mõte sind haaranud. Ta on juba kogu tähelepanu võtnud. Juba ta avaldub su emotsioonides, enese tundes. Ja nüüd võtan uuesti. Austa Jumala sõna endas, enda sees, oma mõtetes. Austa seda Jumala sõna, mida sa tead, okei, su praegu on negatiivsed. Ma lihtsalt toon näite, kuna mul on täna see selline mõttekäik, austa Jumala sõna. Austa seda sõna, mida ta meil on jätnud. Mis moodi, ma siis seda sõna nüüd hakkan eraldi kummardama. Ma usun, et kõik, kes kuulevad, saavad väga hästi aru. Ma ei mõtle seda, et ma hakkan sõna isenesest kummardama.
aga ma võtan seda sõna väga austusväärselt. Ja ta on palju austusväärsem see Jumala sõna, kui see meeletu mõtte tulv. Oi, ma pean nüüd seda tegema, oi, kui ma seda teen, siis ma pean, kui ma panen nõudepäsu masina tööle, siis ma peaks tõmban laua üle, oi, siis ma panen selle ajal veel masina tööle. Te teate, kuidas meil, no üks asja on naiste mõtte, ta on meestel samamoodi, eks ole? Ma tean, et meil siin käib väike ehitus kogu aeg ja sükka tulb, oi, seda on vaja, oi, nüüd on seda vaja, nüüd on seda kruvi vaja, nüüd on seda naela vaja. Et ja siis ta mõtleb, ta läheb koju, ta ei saa magama jääda, ta mõtleb, oi, võt, selle peaks seda, oi, see värv ei olnud ja ma pean teise värvi tegema. Ja tegelikult see ei ole mitte midagi sellist, et juba õud, et meil on mõtted. Ei, aga kui on negatiivsed mõtted, ma ei pea neid lastma ja kui mu mõtted lähevad nii suureks, et ma ütlen juba, et kuule, tead, need halvavad mu olemist, siis ma ütlen, kuule nüüd. No mina olen oma kogudusel väga palju õpetanud seda ütlemist, et kuule, hing jää nüüd vait ja alistu minu sees olevale pühale vaimule. Aga on üks veel nüüds, meil on antud Jumala sõna. Ja tead, kui tark on see teada, et nüüd on täpselt see koht. Ma austan neid Jumala sõna, mida ma tean, ma austan seda ja ma lammutan ära kõik need kõrvalised mõtted. Sellepärast ma palun, et sa võtaksid lahti teise Korintuse kirja 10. peatükk. Ja 10. peatükist alustaks salmidest. No nii, võtame kolmandast näiteks. Sest lihalikus ihus elades ei sõdi me selle loomuse järgi. Selge? Näete, vaata, kui selgeks saab. Kui Jumala sõna võtad selleks, millega sa vaatad. Nüüd ma saan seda sõna väga hästi austada selles mõttes, et ma võtangi selle sõna oma elu osuks. See ongi minu austamine. Et ma võtan selle sõna oma elu aluseks, oma elu juhtijaks, reageerijaks. Oo, mul on nii palju mõtte, et ma olen nüüd eriline inimene, ma mõtlen ja mõtlen ja mõtlen, ma olen see mõtte geenius, tead. Mul on võibolla 12 000 mõtet üleüldsegi peas. Aga kas sinu sees on see rahu, mida Jumal ütleb? Kas kõik mõtted on seda väärt, et neid üldse mõelda? Vaat siin tuleb sisse see, me ütleme, meie võitluse relvad. Ei tea, miks ma peaksin võitlema kohe hakkama, eks ole? Aga Jumal ütleb, see on tema teab, et meil on võitlemist igasuguste mõtetega. Need ei ole lihalikult, need on Jumalas vägevad kindlustuse maha lõhkumiseks. Me kummutame targutused. Kas sa tunned, et see sõna targutused sobib niivõrd hästi siia? Tead, vahest tundub, et me peas on tõelised targutused. Hakkan siit, lähen tagasi, panen jälle uuesti tagasi. Niuke tunne, nii kui kõnnin 15 korda ühe peenra vahe läbi, kui näit kujundlikult tuua see pilt ette, kuidas minu mõtted töötavad. Ei tea, miks ma seda ütlesin. Oli mul vaja talle seda. Nüüd ta kindlasti mõtles sellepärast seda. No kas tõesti meil ei ole mitte millegi muuga tegeleda või? Tead, lase parem oma mõtetel puhutaks on, mine vaata linnu laulu kuula. Vaata, kuidas kas või see rohi trükib välja maas. Seisa, vaata seda, see on ka rohkem väärt kui seda, et mõelda negatiivsed mõtteid. Aga tead, ma tean, kus nad tulevad, sina tead ka, aga ma tahan sulle täna öelda, et tead, ma panen ennast seisma Jumala sõna austusväärsele tasemele. Ja sõnas on öeldud. Ja purustame iga kõrkuse. Mis tõuse tõstab end Jumala tunnetuse vastu. Me võtame vangi Kristuse sõna kuulmisse kõik mõtted. Me oleme valmis nuhtlema iga sõna kuulmatust, kui teie sõna kuulelikus on saanud täielikuks. Meil on õigus võtta oma mõtted vangi, need ei pea tormama nagu meeletud. Ja ma ütlen uuesti, austa seda Jumala sõna, mis meil on antud. Leia sellel hetkel, kui sa oled selles tulva all. Tead, ma ütlen sulle, mina ei tea, kus ma olen selle kuulnud, aga üks on öelnud, et see Jumala sõna on nagu nuga või nagu kinsall või nagu võibolla mõni ütleb macheta ka, eks ole. Võtad selle sõna ja ikka paned sellega otse vastu. Sa ei tule ja sina ei valitse siin üldse. Ja ütled hoopis need sõnad. Tihti ma ütlen, oi tead, äkki see on tõsi, see negatiivne. Ei, ma ütlen need sõnad, mis ma tegelikult olen. Ma olen õigeks tehtud Jeesuse veres. Ma olen õnnistatud. Kui ma kuhugi lähen, siis olen ma õnnistatud. Kui ma kusagilt tulen, siis ma olen ka õnnistatud. Ma olen Jumala poolt valitud. Ma olen peaga mitte saba.
ma kasutan oma seda sõna ja ma austan seda sõna. Mul tuleb tunne, tead, elu on raske, tead, raha sai otsa, keegi ei mõista mind, ma tunnen ennast nii üksinda. Teate küll neid mõtteid, mis tulevad. Tead, Jumal murrab meid ka. Jumal ka murrab meid, voolib meid. Ta ütleb meie kohta, me oleme nagu savida käes. Ta kasvatab. See on vajalik meile. Aga negatiivsega tegeleda tõesti ei ole kasulik. Sest kui Jumal sulle midagi ilmutab, Jumal näitab sulle alati lahenduse väljapääsu. Kas tuleb andeks paluda, meelt parandada? Ja see on tehtud ja see on minetatud. Ja kui Jumala sõna ei ole see, mida sa austad, siis kui sa mõtled täna tähendust, mis see üldse tähendab? Austamine. Oled täna solvunud. Tühi tunne on sees. Hommikul teed vaevalt silmad lahti, juba tühi tunne sees. Ei tea mitte midagi, mis nüüd saab, mis on. Ja juba sa suudad ennast. Selle asemel. Et võtta, meil on praegu see väga retsept, kuna meil koguduses käib praegu see projekt, et kõik sõna, mida me leiame, me hakkame deklareerima, millal sa tahad, kas päeval, hommikul, õhtul, mida Jumal sinust arvab, et sa loed seda enda kohta ja kuulutad. Kas see ei ole see praegu, just see, mis meid tervendab meie enesehinnangut? Et see on tõesti nagu ajaliselt niivõrd õiges kohas. Niivõrd õiges kohas uskuda seda, mida ütleb Jumala sõna, mitte seda, mida me tunneme. No küllab sa saad aru küll ikka kuskilt tuli sisse see. Seisa vastu kuradile, austa Jumala sõna oma elus. Võitle Jumala koha eest oma südames. Taavet oma lauludes on täpselt selle mõtte välja öelnud, ma kirjakord, aga ta võitleb selle eest, see kohta ütleb, et kõige kõrgema ma olen valinud ja siis ta ütleb seda, et ära võta minult ära püha vaimu. Las see püha vaim, mida mul on, las see juhib mind. Taavet ütleb, ma võitlen selle Jumala koha eest oma südames ja ma hoian oma südame Jumala laine. Ja see ei tähenda see, et ühtegi teist, ma ei või linnulaulu kuulata või mis iga lihtsalt olla. Tead, see on täitsa okei. Vahest öeldakse, et kristlased on tänapäeval kuidagi nii ära pööranud, et nad seisavad Jumala ees. Jumal, Jumal, kasuta mind! Jumal, võta mind! Jumal, tee mind! Jumal, kas ma olen sulle meile pärast? Jumal, kas ma olen õigesus? Jumal, kas ma piisavalt hästi palvetan? Jumal, kas ma ikka räägin õigeid sõnu? Jumal ütleb, tead, ma olen kuulanud seda Nikolai Saitselit ja tema ütleb niimoodi, et Jumal saadab ta kogudustesse, aga tema peab... Tal on väga palju nagu, no eriti Jumal on ta ka väiksest kohast pärit pastur ja ta ütleb, Jumal on mind saatnud just ja mida ma pean kogu inimestele ütlema. Ta ütleb, et veel sa pead teadma seda, et sa oled Jumala tütar ja poeg, mitte orb. Sa ei ole orb. Võtage endal see, et sa oled isa tütar, ta on sinust väga huvitatud. Või isa poeg. Sa oled ja ta on sinust huvitatud. Ja need... Nagu öeldakse, nagu ma siin täna tõin välja selle esimese näite, et kus tulevad need, et ma ei austakski nagu Jumala sõna. Ta tuleb vahest nii maskeeritult. Oi jaa, sa oledki niuke. Tegelikult ma tulin sulle appi hoopis. Ma tulin sulle appi ütlema sulle, et tegelikult vaata need teised inimesed seal on. Oi, need on nii skeptilised. Need teised inimesed seal on nii halvad. Oi jaa, nad ei mõista sind üleüldse. Kuidas see Jumala sõna valguses meile paistab? Kes mulle sellist asja räägib? Oi, sa oled nii üksi, keegi ei ole sinust nüüd suvitatud, sa oled kogu aeg nii üksi, nii üksi, nii üksi. Kui ma ütlesin täna alustades seda, et alustasin isaga, Jumal ütleb, tema on kolm vaimsust, ta meile jätnud püha vaimu. Milles on probleem, et see, mis Jumal mulle tahab anda, et ma ei suuda seda vastu võtta? Milles, kus on midagi kinni? Nii et kui meie mõtleme... Ma tean, et aastatel 1990, kui mina tulin Jumala juurde ja ma tean, et too aeg ma mäletan hästi palju profeteeringuid kõlas. Alles noor kristlane tuli, sai päästetud tohutud sõnumid ja niisugused võidmise kuulutati välja. Minu mõelest need osad inimesed ei ole üldse Jumala riigiski praegu, nad on nüüd läinud Jumalast eemale. Ja ega mina ei saagi neid valvata, aga üks on see, et... Me võime ju öelda, et kuule, aga need ei ole täitunud minu kutsumise asjad. Ma tean, kus ma poolele jätin, ma lähen Saitsevi juurde kohe tagasi. Et näed, minu kutsumised, mis mul on öeldud, minu elukoht ei olegi veel täitunud.
Tead, ma ütlen, et Jumal teeb väga head kasvatustööd sinu sees. Ja ta täiesti, tal on käsi pulsi peal. Ta ei ole kedagi meist ära unustanud. Tal on täiesti käsi pulsi peal. Millal ma ükskord astun oma kutsumisse? Kuule, rahune maha. Ja võt Saitsev ütlebki Nikolais, et tead, kui palju Jumal saadab teda kogudust, ütleb, teate, ma ütlen teile, et te teetse tasemel. Teate, te olete täiesti perfektsed, te olete väga tublid, ma olen teie palveid kuulnud, ma, te palvetate õigesti, te pöördute minu poole õigesti, kõik on väga hästi. Aga me oleme nagu mingis erilises, nagu kapsasuppi ajastus. Ainult keerame seda ülesse ja ta, nagu tunne, nagu peaks ennast kogu peksma, nagu muud moodi üldse olla ei saa. Või ennem peksis patmeid ja nüüd, kui me oleme saanud vabaks, siis nüüd hakkame ise ennast oma mõtetega peksma. Nii siis. Meie oleme siin planeedil maa eriliselt õnnistatud inimesed, sest tead, see võidmine, mis meie elude peal on, isegi kui need inimesed seda ei näe või ei koge, kui me kuskile läheme, siis tegelikult, kui me kedagi tervitame või kallistame või ütleme, tead, noh, tavaliselt inimesed teevad oma asja, nagu mossis pealt, ma olen ise ennast vahest kontrollin, et kui ma mühes poolt teise, see on vaja midagi, on veel vaja, siis tükka tunne, et kule tead, kas ma elan või olen niiku, tead, niiku, tank lähen ühes suunas ja et kellestki üle veel ei sõida, sest mul on nii sitt silmad ees. Kuule, naudi, vaata, kui lahe. Vaata, kui ägedad inimesed on, mõni on, no juba vaatad riietust vahelt või vaatad kellegi olemist või vaatad, kuidas keegi tuiab ja suudab nautida, siis ütleb, võta hoog maha nüüd. See on üli asjalik olnud. Nii et tegelikult see üldsus, kes meie ümber on, see vajab väga hoolimist. Nad ootavad võibolla sinu head sõna, sinu julgustust ja tead, sa oled soolaks siin maa peal, sa oled valguseks. Sa ei saa minna teie soola igal pool raputada, kui sul pähe tuleb. Sa lihtsalt oled see. Sa oled valgus, sa oled see valgus. Sa ei saa teistmoodi. See on see. Nii, et ma ütlen sulle täna ühe korralduse, et su Jumala sõna austamine väga hästi tuleb. Tunne ennast ruttu hästi ja alistu Jumalale. Väga kiiresti tunne ennast hästi. Pane omale püha eesmärk. Ma tunnen ennast hästi. Ja nii kui ma ei tunne ennast hästi, siis ma hakkan võt seda sama Jumala sõna enda kohta rääkima. Sest Jumal ütleb, tunne ennast hästi, luba ma võitlen. Praegu on see aeg, jah, võibolla tõesti, sul on sinu Kristuse kohta sellepärast nii palju korrigeerimist ja kritiseerimist, sest sul on meeles need ajad, kui me 90-tel, kui Jumala neid pühavaimu ilminguid oli nii palju ja sina arvad, et kogu Kristuse mõõdupuu ongi need ilmingud. Head ei ole. Jumal teeb täitsa teistmoodi asju. Ära arva, et nii nagu kunagi, et niimoodi. Sest ma tean, et me oleme siin ise keskel oodjad, olid ikka need 90-ad, kui me ikka käisime saad suurupis ja küll see oli üks eriline aeg ja oligi eriline aeg. Aga tead, Jumal, et paremad tulevad veel ees. Nii, tead, ega siis mina ei ole seda välja mõelnud, aga kõige hämmastav on see, et mitmed Jumala sulased on tõdenud, et väga palju on praegu kristlaste hulgas kriisi ja nad on niisuguse emotsionaalses languses, et ja et sul ei ole vaja enam kookida, austa seda sõna, Jumala sõna, sul ei ole vaja kookida enda sees, ära võrdle oma kristlust vaimulike kogemustega. Piibel, ma ütlen sul ühe sõna, sa ütled, jah, ma tean seda, Piibel on Jumala sõna, kuulsid, jah? Piibel on Jumala sõna, sa tead seda, aga ma ütlen nüüd veel edasi ja pane seda väga korralikult tähele. Ma tean, et sa ütlesid mulle, et Piibel on tõesti Jumala sõna. Selle sama Jumala sõna kaudu on Jumal avanud meile inimestele oma südant. See sõna, mis ta meile on jätnud, ei ole mitte kellegi inimese jutustus olustikust, mis kunagi sündis, vaid see on Jumala lähtepunkt. Kuidas Jumal vaatab asjadele, kui Iisraeli rahvas tale vastu rääkis, kui paljud rahvad Jumalast ära pöördusid, siis see on Jumala hinnang, see on väga kõrge hinnang. Me ütleme, oi Jumal on nii kriitiline, ei Jumal on väga armuline, aga see on Jumala väga selge pilt ja kui sa nüüd selle valguses vaatad kõike neid Jumala reegleid ja seadusi ja käske ja seda ja Jumala suurt armu, siis ma mõtlen, see oli Jumala vaatenurk. Okei, Jumala vaatenurk sellele. Aga tead, kui lihtsalt me teeme Jumala seadused inimeste seadmisteks. Me teeme nagu ise endile nagu need eraldi seadused.
Me teeme koguduse teenistuses ka oma seadused võime teha. Nii seadus on sees, et sõike tunneb püha või magugi siia sisse. See ei käi meie kohta. Vahest võib-olla käib, aga täna kindlasti ei käi. Vaata, kui enesekindel võib mõni tädi olla. Nii siis. Teate, ma ütlen sulle, ja kui sa vahest tõesti tajud sellist, noh, me hakkame rääkima, aga äkki mul ei olegi, äkki ma ei armastagi Jumalat. Äkki mul ei olegi Jumala vastu armastust. Äkki see ongi nii. Tead, kui sa oled nii siiras ja selle ka Jumala ees räägid välja, siis tead, ta tuleb sulle seal ka appi, sest ta on Jumal, ta teab, kus on su piiratus. Leidsin piiblist kirjakohad, mis kinnitavad seda, et õpi oma Jumalat tundma siira südamega, sõna kuuleliku hingega. Teise ääromatu 16.9. Issanda silmad jälgivad kogu maad ja võimsasti ta tahab aidata neid, kes siira südamega hoiavad tema poole. Ja Kolossa 3.22. See ei ole mitte lipitsemine inimeste ees. Olge siirad, mitte silma petteks. Umbes, oh, proovime töökaaslaste ees, ükskõik kellegi ees või naabrite ees või kuidagi olla niuksed. Ei! Issand on kõrge. Ta elab kõrge. Tema täidab siioni õiguse ja õiglusega. Mis on siion? Siion on koguduse võrdpilt, eks ju? Ta täidab koguduse õiguse ja õiglusega. Kui me oleme siin Jumala sõna aluse, siis kui mina olen jõudnud sinna maali, ütlen, tead Jumal, ma vist ei armastagi üldse siin. Kõik muud asjad on tähtsamad. Kõik muud asjad sõidavad sisse. Räägi sellest oma Jumalaga. Tead Jumal, ta on tänulik, või ma ei tea, kas tänulik, aga see võib olla õige sõna. Ta on nii rõõmus, et sa vähemasti mõtled ja otsid lahendust. Ja kui sa oled kõik on õigesti, tead, ta ütleb sulle, ära tõmble, mulle on öelnud. Ära nüüd üle ka mõtle, seda ka ütleb. Ja tead, misuke rahu tuleb sissu sisse. Tema on su aegade tagatis. Tead, Jumal on su aegade tagatis. See on Jesaja 33.5, mida ma praegu loen. Issand on kõrge, sest ta elab kõrgel. Tema täidab siioni õiguse ja õiglusega. Tema on su aegade tagatis. Su abi, küllus, tarkus ja tunnetus, Issanda kartus, see on siioni rikkus. Kui ma nüüd eesti keelde seda panen, siis ma ütlen, et tead, Issand ongi, Jehova ongi ülendatud, sest ta ongi, ta elabki kõrgel. Me teame piiblis, tema aujärg on taevas ja tema jala jälgusta siin külnib on meil maa peal, eks ju? Täpselt nii ongi. Ja seal on õigus ja ta toob selle oma olemisega, oma kündimisega selle õigusega siia maa peale. Tema on minu aegade kindlaks aluseks. Tema jälgib minu aegu, tema jälgib minu päeva, tema on minu tarkus ja minu pääste ja tead sa, ta on mul nii palju tarkust annab, nii palju rikkust annab mulle. Ja peale selle rikkus ei ole ainult see, mille kohta me ütleme see, mis on see, oh, mul on nii palju jumalikku tarkust ja rikkust. Tead, rikkus on ka rikkus päriselt ja ta ütleb seda, kui ta saatis oma rahva välja Egiptusest. Ta andis neile piibelring selgelt välja. Nad ei läinud tühja käega. Neil olid loomad kaasas, kõik toit oli kaasas, kõik kärud olid kaasas ja hõbedat ja kulda ladusid egiplased ise neile veel käru peale. Piiblis selgelt kõik kirjas. Ta ei jäta meid. Aga mingid vajad vahepeal on just kui, mulle tundub just kui see püha kartus on võti, Jumala kindla aluse juurde. See keerab lukust lahti, vaat see sama Jumala kartus, nagu ma ütlesin, karda Jumalat ja austa sõna. Vaat ma jõudsin nagu sõnaga sinna mani välja, et tead, kus on, kas meil on ikka Jumala kartus alles? Oi, sellist sõna, et ma Jumalat ei armasta, mina küll ei julge öelda Jumala ees. Aga ta on ju su isa. Ja kui sa ei tunne seda armastust, siis milles on probleem? Räägi temaga. Mina, Marika, ei suuda sind aidata. Te teate, kuidas Peetrus kõndis mööda tänavalt ja kui tema vari langes inimeste peale, siis inimesed said terveks. Kas see oli tõesti Peetruse vari, mis nad terveks tegid? Ma arvan, seal oli Jumal oma suure auga kohal.
Ja omakorda sellele Peetruse valjole, varjole langes Jumal. Te teate ka, et kui me palvetame inimeste eest, siis meie ei tervenda neid. On see uudis? Ei ole ju. Eks ju? Kaid, et siis Jumal teeb seda, mis ta teeb oma sõna järgi. Nii siis, see püha kartus, see keerab lukust lahti. Kõik varakambrid, tarkuse ja tunnetuse ja jõukuse varakambrid ja Jumala armastusega moodustub su elu tõelise aluse. Me saame varsti teada, kui me ütleme, et me ei saa Jumala tõeliselt isegi tundma, kui me õieti teda ei armasta. See tähendab seda, kui me ei karda teda. Samuti ei saame teda õigesti karta, kui me teda ei armasta. Mul on rasked sõnad täna, eks ju? Aga tegelikult tõesti, see peab nagu kaks asja olema. See ei ole see hirmu kartus. Nüüd ta lajatab nüüd. See on lugupidamine nii ta sõnast kui Jumalast endast. Ma ei räägi väga palju seda teemat. Mul on endalik just kui oleks raske seda rääkida, kui ma kodus seda ette valmistasin. Aga kuna ma kuulesin Siidroodi saadet, ma ei tea, kes te olete kuulnud, selles saates oli John Bevere, kuna minul on ka nüüd TV7, tellisin ise endale. Ja TV7-s mõtle nii äge on vaadata kristlike saate. Ma juba vaatasin internetis, aga mina te kuidagi seal suure pealt on nagu tore vaadata. Okei, siis paned vaatad seda tutvud. Mina ei ole kõikide saadetega ikka vanad kordused ja kõik. Ja siis ma sattusin selle, see on üleloomulik Siidroodi saade ja selles saates oli John Bevere. Ja ta rääkis seal selles saates ja oli kirjutatud just nimelt Jumala kartus ja tegelikult see panigi mu mõtted või otsima sõna selle Jumala kartuse suhtes, sest ta rääkis lugu seal saates Jumala kartusega seotud, kui ta oli Brasiilias ühes konverentsil ja mul on isegi selle, kujutage ette, ta ütles, et ostke seal raamat ja kujutame üllatus, mul on John Bevere raamat olemas. Ja tänu Jumal, et ma nagu kuidagi selle tähele panin, et see on mul olemas, sest et vaata vahest sa ei teagi, mis sul kõik olemas. See on muidugi e-raamatuna mul. Ja ta rääkis sellest, kui ta sattus Brasiiliasse. Pärast mõnda, kui ta oli jõudnud lennukiga sinna, ja siis ta oli hotellis ja teda viidi siis koosolekule. Parkimisplats ja tänavad olid autosid täis ja ma võisin näha, et koosolek tuleb rahvarohke. Hoonele lähenedes kuulsin ma muusikat, mis tuli läbi pooleteise meetrise seina ja katuse vahelise ventilatsiooni avause. Enda vaimustus ja ootusärevus kasvasid, kui ma kuulsin tuttavate kiituslaulude muusikat, mida lauldi portugali keeles, mis põhikeeleks on Brasiilias. Nii pea, kui ma sisse jõudsime, juhatati mind otse lavale, saal, mis mahutas umbes 4000 inimest, oli täiesti täis, lava rappus intensiivse muusika käes, muusika kvaliteet oli väga hea, muusikad olid osavad, koosväng sujus hästi, lauljad olid suurepärased, juhid, ülistusjuhid olid nii õnnistatud heade häältega. Ometi panin ma kohe tähele, et seal puudus Jumala ligiolu. Ta silmitses vaheldumisi rahvahulka muusikuid ja ma mõtlesin, kus on siin Jumal? Mis pärast? Jumal, kus on sinu ligiolu? Kõiges selles, mis inimene teeb. Saate aru, me võime täitsa mööda panna. Ma ei ütle, et see ei ole üldse meie probleem antud olukorras. Vaid lihtsalt nagu eelteadmised ja võib-olla ta isegi kogenud. Lähed kuskile sisse, no nii võimas, nii kõik ära lihvitud, nii täpne kõik. Siis sa mõtled, oleks meil ka nii vägev. Eks? No just ma mõtlen just, et kui seal ei ole nii vägevad tehnikat ja kõik nii ära timmitud ja abilisi, siis vahest ikka igatseks küll, et sul oleks nüüd elitehnika tiim. Ja ma arvan, et see ei ole see probleem, vaid probleem on see, ta ütles, ma ei hakka oma sõnadega tegema, sest et oodates ta Jumala vastust, ma panin tähele, mis saalis toimus. Ma võisin läbi lava ereda valguse näha, kuidas inimesed ringi sõelusid. Paljud seisid silmad lahti, vaadate saalis millegi või kellegi järgi ringi, paljud nägid väsinud välja, nende käed olid pistetud tasku või siis rippusid lõdvalt külgetel. Kogu nende kohalolek ja näoline ilme jätis mulje, nagu oleks tegemist suvalise seltskonnaga, kes ootab kannatlikult vaatemängu algust. Mõned ajasid üksteisega juttu samas, kui teised uitasid mööda vahekäike jalutades saalis sinna välja.
See kurvastas mind, tegemist ei olnud evangeelse ürituse, vaid usklike konverentsiga. Seda oli evangeelne üritus, see võib olla mitte usklike, aga see oli usklike konverents. Ma teadsin, et külastajad tulgas võivad olla mõned, kes ei pruugi olla usklikud, aga ma teadsin ka seda, et enamus sellest ükskõiksest rahva hulgast on kristlased. Ma ootasin, lootes, et inimesed hakkavad issanda tõeliselt tausta, mõtlesin, et see atmosfäär muutub kindlasti, aga see ei muutunud. 20 või 30 minuti pärast aeglustas muusika tempo, kätte jõudis ülistuslaulude aeg, ent siis see tunnistaja olin end see, mille tunnistaja ma olin, oli tõeliselt ülistusest kaugel. See sama hooletu käitumine, mida ma olin saali sisenedes tähele pannud ja kandnud teenistusse, oli kõik edasi kandunud. Kui laulu osa läbi sai, siis tundus nagu oleks möödunud rohkem kui tund, aga tegelikult oli vähem kui 40 minutit, kohal oli ja tuli olid palut istuda, nad istusid, aga jutukõmin käis segamatult edasi. Üks juht võttis mikrofoni ja tõhutad inimesed jätkaksid, et nad ei jätkaks lobisemist. Ta luges piiblit, õpetas, terve selle aja kuulsin ma ikka kogu aeg paljude inimeste jutukõminad saalis ja panin tähele, et paljud pööranud kõnelele mitte mingisugust tähelepanu. Ja siis kõnetas püha vaim teda. Ja püha vaim ütleb, ma tahan sellele otseselt vastu, et sina astud sellele otse kohe vastu. Ma ei tea, kas teie juhtusite seda John Beveri, seda ei juhtunud nägema. Minu mõelest see oli vist eelmine nädal. See ei olnud selle reede oma, minu mõelest oli eelmise. Aga noh, see ei ole üldse asja tuum, vaid see mu mõtted. Ja ta ütleb, ma üldse isegi ei esitlenud ennast, ma ei tervitanud isegi rahvast. Ma alustasin küsimusega. Kuidas teile meeldis, kui keegi, kellega te räägite, ignoreeriks teid kogu aeg või jätkaks võistlust kõrval oleva inimesega? Nii et tegelikult ma ei taha seda John Beveri rohkem edasi rääkida, sest see, mida ta nagu kirjeldas, see tõi minu sisse selle mõtte, et issand, ole armuline, et me õigel ajal tabaksime ära, et me ei teeks neid oma seadusi. Vaata, ega see sõna, mida sa kuuled, ega see ei olegi mõeldud, kuhu ma jooksen nüüd, kellele ma sellega lajatan, eks ju? Me kõik sõna, mis tuleb, olgu ta nii suur või väike, ma kasvun sellega kõigepealt ennast läbi. Ma katsun ennast läbi ja tead, vahest isegi ennast läbi katsudes ma ei saa aru, kas on nii või ei ole nii. Ma küsin püha vaimu käest, ma pean temaga nõu, püha vaim, kas ma olen kuskil niimoodi lugu pidamata olnud sinu suhtes. Sest Jehova kartuse tõttu hoidutaksegi kurjusest ja kurjast. Sest kui Jumala kartus on meie sees, kujutate, Iisraeli rahvas tuli välja Egiptusest. Alles ta tuli välja. Jumal, see oli imeline, kuidas nad läksid suurte nende vankritega, läksid sealt Egiptusest välja. Läbi mere. Sõjavägi jäi merre, nad tulid sealt läbi, natuke aega jõudsid alla. Kuule nüüd, Mooses on liiga kaua mäe peal, kuule nüüd hakkame tegema, tead, midagi teeme omal ühe jumala juurde. Tead, ta tuli nii harjunud selle Egiptuse kultuuriga, sest seal olid vasikad igal pool. Teeks endale ka, siis on tugevam tunne, on ju. Aga vahel ei ole see vasikas üldse tänapäeva, nagu et me nüüd kujukesi, neid on muidugi, me oleme siin rääkinud igal pool. Et tegelikult on tänapäeva probleem, mida mina nagu ka tõden oma sees, et kadumatu Jumala au on vahetatud kaduva inimese sarnase kuju vastu. See on Rooma kiri 1.23. Me näeme, et tõeline Jumala auline kuju on nagu tehtud madalaks. Jaa, paljudes kohtas ei ole üldsegi mitte vasikas, vaid see on selline kaduva. Inimene on ju olnud, inimene on üli tähtis. Teate, Egiptuses käis kõik need nuhtlused, käisid sellepärast läbi, et seal ühiskonnas kummardati parme sääski, ma ei tea, need on kõik nii aulised. Kõik Jumal lasi need läbi käia, kui tühis need kõik on. Tänapäeva kogudust ümbritseb kultuur, mis kummardab inimest. Ja mitte minu, vaid John Beveri seal raamatus oli väide, et möödunud aastate jooksul on minu mõistusest pidevalt läbi jooksul väide. Me oleme teeninud Jumalat enda loodud kuju järgi. Ma ei tea. Ma ei hakka praegu üldse, see ei ole üldse see, millega ma tahaksin teid kuidagi peksta, lihtsalt annan teadmiseks. Et sageli on sõnum, mida viimased nagu 20 aastat on kantslistest ja raadiolainetet vahest oleme jutlustatud.
Osad räägivad, et siin on nagu teemadest sellest raske rahakotiga taevasest isast ja isekatel on nagu kuulekus väga lühik, kui osad on väga isekad, siis see, et nad üldse võibolla ei muutugi kogudustest ja ka niimoodi vanemad kasvatavad oma lapsi, nii nagu maailma meeles ja maailma arusaamises, et lapsed on kõige tähtsamad, ma ei ütle, et ei ole tähtsad, aga vaata, kuidagi tasakaalust hakkab nagasi, nagu ma just ütlesin alustades, et me ei mõista isa tähendust isegi. Ja see on tõesti natuke devalveerunud, ma küll ütlen. Hellitatud lastel puudub tõeline respekt autoriteetide ees. Ütleme, kui tuleks niisuguse suurte saali, ma ütlen kas või Brasiilias, et võibolla tuleb mingi jalgpalli kosu, ma ei tea, kas seal jalgpall on üldse tähtis, ma ei teagi täpselt, mis seal Brasiilias on, et mu lapselaps kindlasti teaks, et ühesõnaga, et tuleks sinna lavale, kõik oleks haud vaikne. Aga kogudus oli ka kõik lubatud. Noh, ma ei ütle, et meil, aga ma lihtsalt ütlen, ma olen tõden seda. Võibolla Eestimaal hoopis vähem. Puuduli kaukartus autoriteetide ees muudab nad kergesti solluvateks Jumala poole. Nii et siis, kui meil on suurem aru saamine ja me enam mõistame Jumala suurust, seda suurem võime on meil karta, ehk siis ütleme austada. Nii et see sama minu pealkiri, mis ma täna ütlesin, karda Jumalat, austa Jumala sõna, siis tegelikult Jumal on täpselt oma sõna taga. Ja kui ma ütlesin see väide, et tead, Jumala sõna kaudu on Jumal enda südame inimestele avanud. Sinu, ta ütleb tõesti, see on see lauludes, Taaveti sõnad ütlevad, sinu järele jänuneb mu hing, sind ihaldab mu ihu, näha su väge ja su au hiilgust. Sest et me taotleme tegelikult Jumala kartust ja kõike seda, see on täitsa okei. Moosese südame hüüd oli väga julgelt palus Jumala pooles, on teise Moosese 33.18. Näita mulle Jumal oma au hiilgust. Kolmanda Moosese 10.3, ma lugesin selle terve, selle eelneva ja järgneva kõik läbi uuesti. Ja see oli see olukord, kui ohverdati Jumalale. Ja Aaron ja Mooses oli pandud ju rahvast välja tooma Egiptusest, aga Aaroni pojad teenisid nagu leviidid. Ja kujutate, nad ohverdasid, aga nad ohverdasid mitte see, mis Jumal ainult ütles, mida tuleb teha, vaid nad tegid oma tahtmist. Ta tegid just oma moodi ja nad langesid surrult maha. Olete sellest kuulnud, eks ju? Te olete kindlasti viimist lugenud. Mõtleme, oi Jumal, oli nii järsk. See ongi, millest Issand on rääkinud öeldes, oma lähedaste keskel. Oma laste keskel, ütleme, lähedaste keskel. Ma ilmutan oma pühadust ja kogu rahva ees ma teen nähtavaks oma au. Ja laulud 145, 10 kuni 11 ütleb. Sind ülistavad, Jehova, kõik sinu teod. Nemad kõnelevad sinu riigi au hiilgusest ja nad räägivad su vägevusest. Ja siis ma tahan siia sisse tuua selle John Beveri. Nagu näitliselt raamatust, ta rääkis, vaatas, et tema pojad hirmsasti ümmardavad teatud kossumängijaid, noh, nii suurted plakatud, noh, ikka lastel. Ja siis nad olid rannas ükskord, poisid olid just hullamise lõpetanud, minu mõelest on ta neli poega. Ja siis ta hakkab lihtsalt rääkima, et vaadake neid laineid siin ookeanis, et need ei ole isegi mitte kõige suurem ookean, et vaikne ookean on veel suurem. Ja kõik poisid noogutasid imestust, kui võimsed on need lained ja kuidas nad peksavad need murlained akna taga ja kui ta oli niimoodi rääkinud, vestelnud, võrrelnud, siis poisid, kas te teate, et Jumal mõõtis peoga kõike seda vett, mida te näete ja mida ma just olen kirjeldanud. Ja 140.12 on see kirjutatud. Ja tegelikult, kuidas nende poisid, noh ütleme, kui pois saab, oi, tead tõesti vaksaga, siis võt täpselt selle kohaga, ta mõõtis kõik need veed, aga me teame, kui palju need ja kui suured need on. Ja me tahame Jumalat kuidagi panna oma mõistmise kasti. Ja siis ta ütles poegadele, et piibel kuulutab, et Jumal võib mõõta universumi oma käe vaksaga.
42 teist just ütlesin. Ja siis ta näitas nagu poegadele niimoodi seda nagu vaksa pikkust. Ja Saalomon, kui ta rääkis, aga kas Jumal tõesti peaks elama maa peal? Vaata taevad ja taevasse, taevad ei mahuta sind Jumal ära. See oli esimese kuningate raamatust 8.27. Ja kui sa mõtled, et natuke siin ma räägin Jumala suurest suurusest, siis mul on paar fakti veel Jumala suurest suurusest. See on tõesti hämmastav. Meil oli üks ööpalve, kus ma rääkisin, et taevatähtede võimsusest. Aga kas või niisugune näite? Kõik rakud, kõik loodud, mis Jumal on loonud, nii loomad kui linnud, kõik rajanevad rakkudel. Olete ju kuulnud, eks ju? Nii. Rakud on inimihus, rakud on taimedes, loomades, kõigis elus produktides on rakud. Ja me ütleme, see inimihu, mis on ise enesest juba nagu, minu mõelest on suur suppe inseneri töö, mis siin meie sees on. Ja see koosneb umbes 28 100, aga sinna lõppu pean 12 nulli veel panema. Ma ei oska seda numbrit öelda, rakust. 28 100 ja veel 12 nulli otsa. Mis number see on? Mina seda küll öelda jos. Ma ei hakka netist otsima ka. Nii et kui sa mõtled, et oma tarkuses määrasta need rakud sooritama väga spetsiifilisi ülesandeid, need kasvavad palju, need lõpuks surevad, nii kuidas Jumal on ette näinud, et Jeesus oli tohutu ehitusmeister. Miks just Jeesus? Aga kui sa mõtled, Johannes, kui ta oli töö lõpetanud, ta oli ette kuulutaja, ta oli nagu selle vundamendi, nagu ütleme, tegi selle maa pinna puhtaks, kuhu Jeesus tuli. Ja Jeesuse alanduse tasemele pinnasele tuli Jeesus templit ehitama. See oli ehitusprotsess, mis viidi lõpuni Jeesuse eluga. Sest Jumala sõna ütleb, miks ma nii väidan? Sest 1. Korintuse 3.11 ütleb nii. Sest teist alust ei või keegi panna, kui see, mis on juba pandud, ja see on Jeesus Kristus. No vaata nüüd inim, no ütleme, kui ma nüüd võrdpildin ütlen, vaata, kuidas Jumal võrdleb ehitust mingite Jeesuse ja Johannese tegevusega. Eks? Ennem tuli Johannes kuulutas ette, siis tuli Jeesus ehitas templi, mis 3 päeva maal uute. No kui teid siuke tunne, tõesti siuke, mu aju hakkab ka juba nagu, nagu ei saa kokku, nagu hästi, eks ole. Et üks on see inimeste peale, või mitte inimeste, noh, Jeesus oli Jumala poeg, aga nemad ehitasid aluse ja Jeesus on tee, tõde, elu. Me ütleme, oo, kõik teed viivad Rooma ja kõik usundid tead viivad ükskord Jumalani. Ärge laske ennast eksitada, see ei ole ju nii, et Jeesus on tee, tõde ja elu. Nii et ka siin tõi Jumal taas oma sõna kaudu korra tagasi, mitte keegi ei saa teist alust panna. Sõna on lihas avalikuks saanud Jumala sõna, on tema poeg. Jeesus on meister ehitaja, mitte üksnes oma õpetuse läbi, vaid ta elas seda elu ja ta oli tõeliselt eeskujus. Ta näitas kõigit inimkonnale, milline on isandale vastuvõtlik tee. Nii siis, kui sina tahad saada inimestelt kiitust, siis sa ju kardad inimesi, on ju? Ma vahest nii kardan inimesi. Mis sa ütled, mis sa teevad? Ma ei räägi seda enda kohta, kui tõin näite. Kui sa kardad inimesi, siis sa teenid neid. Sest sa teenid seda, mida sa kardad. Ja siin jälle, karda Jumalat, austada sõna. Kas saab natuke selgemaks see mõte? Ma ei tea, kas teile, aga võibolla läheb segasemaks, aga siis seegi on hea ju. Sellepärast, et siis lööb äkki lained liikuma. Nii et ära siis sina inimene tunne hirmu teise mullast saadud inimese ees, vaid tõesti tunne au kartust oma Jumale ees. Jumal ei ole sajandite jooksul muutnud ja tema pühaduse tase ei ole ka muutunud. Ta sõna ei olnud, mitte sellest ajast peale ei ole ta sõna vankunud. 2000 aastat kõik, mis välja on öeldud, jääb alati suureks kuningaks ja teda tuleb ka sellisena austada. Me ei saa kohelda kergelt seda, mida tema nimetab pühaks. Jumala sõna ütleb, issanda kartus püsib igavesti. Aga
ups, ups, me ju teame neid, kes on Jumala kartusele vastu hakkanud. Teate ühte? Eriline koidutäht oli Lutsifer, kui ta oleks omanud kõige selle au, mis ta ümber oli, kõige selle hiilguse, selle täiusega, millega ta oli loodud. Kui ta oleks omanud Jumala kartus, ei oleks ta iialgi langenud taevast nagu välk. Seda kirjakohta, seda on Jesajas, seda on Luukas. Lutsifer oli võitud keerub Jumala pühal mäel ja käis kogu aeg issanda ligiolus. Ometigi oli ta esimene, kes näitas Jumala kartuse puudust üles. Eks ju? Oled sa niimoodi kunagi mõelnud? Sellepärast ta langeski, eks ju? Nii et, ja kui me mõtleme, et oi, et ta oli ju nii tähiuslikult loodud, me mõtleme, oh, mul on nii raske lapse peal, mul on nii raske taja, kui noorus ajad, no mis iganes teab. Ei ole hullu, Jumal on vägev tervedavaga neid vanu asju. Küll on hea teada, et... Nii et, kas armastus Jumala vastu ei hoia meid patustamast? Jah, aga kui kaugele ulatuv saab olema see armastus, kui sul puudub kartus. Ja selles saates ta rääkis ka, ta käis külastamas Jim, ma ei tea, kas ma hääldan õigesti Bakerit. See on minu mõelest mingi lausa televisiooni evangelist. Väga palju saateid teinud, ta langes patusisse, ta sattus vanglasse. Ja siis see sama kristlane oli, pastor oli, evangelist oli. Toon jälle selle näiteks, ole. Jim Baker. Ja siis ta oli vanglas ja ta kutsus palus, et Bevere tuleks teda vaatama. Ja ta rääkis, ma loen siit otse nagu tema raamatust, ta rääkis mulle, kui raske on vanglaelu, ja, aga ometi oli see põhjustanud selle, et ta koges täieliku südame muutust. Ta koges Jeesust kui valitsejat esimest korda. Ta rääkis, kui ta oli seda kaotanud perekonna, oma teenistuse, kõik, mis ta omas, ja ta oli see järel leidnud Jeesuse. Inimene, kes teenis Jumalat, teenis kogudusi. Kuulutas televisioonis Jumala sõna. Ma mäletan selgelt ta sõnu. John, see vangla ei ole Jumala kohtuotsus minu üle, vaid see on Jumala halastus. Ma usun, et kui ma oleksin jätkanud seda elulaadi, mida ma elasin, oleksin ma lõpetanud põrgus. Seerele jagas Jim Baker meile kõigile järgneva hoiatuse. John, ma armastasin alati Jeesust. Ent ta ei olnud minu isand ja miljonid ameeriklased on täpselt samasugused. Jim armastas Jeesus sellisel kujul, nagu tal oli ilmutatud. Ta armastus oli olnud ebaküps, sest tal puudus issanda kartus. Täna on Jim Baker mees, kes kardab Jumalat. Kui ma küsisin temalt, mida ta teeks, kui ta saaks vanglast välja vastasta mulle väga ruttu. Kui ma lähen tagasi sellel teele, kus ma olen, siis mõistetakse minu üle kohut. Saad aru, et see, mis siin maailmas tehakse, kui mingites olukordade satume, mingi kohtumõistmine, tead, see on ainult kohtumõistmine. Aga sind ei mõisteta igavesti surma. Jumala kartus püsib sinuga igavesti. Kui me räägime, toome tagasi meile väga tuttava näite Ananias ja Safira. Kui nemad oleksid kartnud Jumalat, ei oleks nad nii rumalalt käitunud. Tead, ma ise mõtlen ka ja võibolla sellest John Bevere raamatu, kui ma läbi lugesin, see ei ole minu ilmutus, aga kui ma nüüd mõissin seda õigesti, mida ma sealt lugesin, siis Piper räägib siin, sa tead kindlasti seda lugu Ananiast ja Safirast ja siis kui nüüd ütleme, kaks või täiesti erineva vaatenurgaga keegi räägiks sellest asjast, näiteks niimoodi, et kui nüüd praegu oleks juhtunud niisugune, et koguduses keegi tuli ja annetas osa raha ja ütles, et see on kõik raha ja ma olen kindel, et see on tükk aega uudistes üleval, võibolla isegi kajastatakse meil siin nendes uudistes ka veel ajalehes kindlasti. Ja umbes niimoodi, üks abielupaar tõi puudust kannatavate jooks ohvri ja kukkus surnuna maha, piibel toob ära. Muudest inimestest aga julgenud ükski, see on apostlite teod 5, 13, 14, mida ma praegu loen. Muudest inimestest aga julgenud ükski liituda nende hulka, rahvas aga pidas neist suurt lugu, seda enam aga lisandus neid, kes uskusid issandasse nii mehi kui naisi suurel hulgal. Kas see ei ole vasturääkiv sõnum?
Kõigepealt ütleb, et kõik olid nii suurel hirmul, et ei julgenud minna, aga siis liitus mehe ja naise. Võtta see lahti, kui sa mind praegu ühesnaga tahad kaasas olla. Nii siis, see võib tunduda nagu vasturääkidus. Aga tegelikult oli asi selles, mitte keegi ei julgenud liituda. Omet ütleb see järgmine salm just seda, et muudest rahvastest ei julgenud ükski liituda nende hulka. Rahvas aga pidas neis suurt lugu. Mida siis tegelikult öeldakse? Ma usun, et mitte keegi ei julgenud Jeesusega liituda ennem, kui nad olid endile selgeks teinud, mis on nendele maksma läheb. Enam ei liitutud oma kasu püüdlikel eesmärkidel. Nad tulid issanda juurde sellepärast, kes ta oli, mitte sellepärast, mida ta võiks teha. Ja see sama, mida ma juba korra nimetasin, see on ka apostlite tegudes 5.15, see oli see Peetruse kirja koht. Nad kantsid inimesi, ma just vaatasin seda, et nad kantsid inimese haiget tänavailegi. Mitte ühele tänavale, mitte pisikesele see, allik ma tee 10, mitte siia tänavale ei viinud haiget kõiki välja rivisse. Vaid tänavaile, oodates Peetruse varju möödumist, et haiget saaksid terveks. Võib vaielda, aga mina usun, et seletus ei piirdu selle Peetruse füüsilise varjuga ja varjus ei ole mingit väge haigete terviseks. Ma usun, et see oli Jumala pilv, issanda au ligiolu Peetruse peal ja see varjas ja kattis Peetruse enda varju ja samamoodi kui Mooses tuli alla Jumala väelt, paistis ka Jumala auda välja niimoodi ta näost, et ta kattis kinni kogu tema enda kuju. Ja meie ülesande, mis siis meil on jääb üle? Meie valmistame issandale teed ja valmistades rahvast ette tauks. Nii et kui ma nüüd pisut suutsin enda jaoks samamoodi lahti mõtestada, mitte ainult teie jaoks, seda, mis on Jumala kartus või see, et karda Jumalat, siis ei ole see, kui sa kedagi kardad niivõrd, et sa tuned hirmu, tead, see ei ole see osaduse arv, austus. See ei ole see, see on lugupidamise austus, mitte see hirmu austus. Eks ju? On ju olemas täiesti. Ma ei julgen, kui meil oli siin Vene ajal, ei julgen sõnagi öelda või julgen teatud asju rääkidagi. Ei tea, nüüd on veel ulev, sest nüüd oleme kõik seadmete pidi ära kuulatud ja kontrollitud. Nii et, aga ei ole hullu midagi. Jumal ütleb, et mina varjan teid. Taavet ja mehed tulid kokku. Mäletate seda kohta, kus toodi laegas tagasi. Ja siis sai seal üks mees surma, sest ta toetas seda laegast. Ja kui nüüd ütlen, kui õudne, kui jube. Aga kus nad üldse võtsid selle mõtte tuua laegas käru peal tagasi? Kui nad oleksid natuke Jumala sõna uurinud, Jumala sõna isegi minu piiblis on kirjas see, kuidas tuleb Jumala laegas vedada? Seal olid, see tuleb inimeste õlgad nendest rõngastest läbi panna puupulgad ja õlgade peal viia. Inimene otsustas, me teeme hoopis teisiti. Ja keegi hakkas aitama. Tähendab, selles paigas vaevalt, sest lihtsalt Jumala kohalolu oli nii suur ja see Jumala kohalolu tappis selle. Nii Safira anna nii, et see on Jumala väe kohalolu. See ei ole see, et Jumala väe, ta ütleb, et kui ta ütles, ärge minge sinna mäe, ärge puudutage mäge, kui Mooses läks üles. Sest ma olen seal oma pühaduses. Hoia seda rahvast. Tähendab, miks Jumal meiega kogu aeg tööd teeb? Miks ta meid kogu aeg, nagu öeldakse, kogu aeg me tõdeme siin ise kestis, et Jumal kogu aeg puhastab meid. Kogu aeg toob teatud asju välja. Kogu aeg toimub nüüd täiesti intensiivne tegevus. Me ei ole üldse, nagu öeldakse, ükskõik meil siin, muudkui lehvime siin kuidagi vabalt. Ei ole midagi teha, otsime. Ma lähen laulukoori laulma ja siis lähme golfi mängima ja tead, meil on nii, minul on nii tiidus, minu vanaema välja, et mul on nii tiidus, mul on nii kiire kogu aeg, et siuke tunne, et ma ei tea, millal veel seda, kui võiks tõesti laulukoori minna laulma, see pole ka paha mõte, see oli lihtsalt nii uit mõte praegu. Nii et tegelikult issanda kartus hoiab meid tegemas kompromisse Jumala tõega isikliku kasusaamise eesmärgil. Ja ma usun, et ka Jumala kogudusega sel ajal liitusid inimesed, kuule, tead, sul on põnev, tead, sul inimes saad rikkaks, tead, seal üks rahad liiguvad, lähme ka sinna, saame ka osa. Ja mis sa mõtled juudas, kui see arapaster salmise Maria Magdalena puruks lõi? Ta ütleb, 300 teenarit oleks võinud selles saada. Ma olen kuskilt, ma ei tea, kui tõde see on, aga kuskilt juudi ürikutest on tulnud välja see, et see, kes seda kritiseeris Maria Magdalenat,
oli Juudas Iskariot. Mis iganes, kes see seal oli üngritest. Sest nad olid seal, kus Jeesus läksid ju seda pidalitõbist tervendama. Ja see pidalitõbine, kus on kodus, see haiseb kõik see kodu. Aga nüüd kujutate, ühel naisel oli südames üks midagi teha Jeesuse jaoks. Kujutate, see ei olnud mõistlik tegu. Ja tihti ka, kui me räägime Jumalaga koos, ma teen, kui teenud siin ikka nii mõistlikult, et vahest teame südames. Me teeme midagi südames. Ma lihtsalt teen, sest mul on südames, ma tahan. Ma tulen kogudusse, ma ostan suure poti lillist, ma tahan, lihtsalt tahan. Mul on nii südamesse, kõik ei ole nii mõistlikult. Oid, et lollus täiesti selle rahast oleks ostnud terve koti, kaks koti kartuleid oleks nüüd selle rahast osta. Kuule, see oli minu raha, millest ma ostsin. Vaata niimoodi, täpselt seal ka alabaster nõu, terve selle prostituudi aasta palk võis see olla. Neid õlisid hoiti tükk aega lõpuks, kui see lõh, see villiti väikestesse pudelitesse ja seda kasutati tükk aega. Ta võttis ja valas selle Jeesusele pähe. Jeesus ütleb, ta tegi minule hea teo, ta tegi imelise teo minule. Ärge jätke ta rahule, jätke ta kiusamine rahule. Nii et vaata, kõik asjad ei ole nii selge piiriliselt mõistetavad, eks ju? No, tegelikult ju südames teeme. Tead, Jumal näeb seda, mis me teeme südames. Ja kui me teeme, oi tead, no vaesed on, teeme nüüd ju asjad ka mõistlikult. Nii et inimesed võivad kuulutada, isegi jutustada Jumala sõna. Ise elavad nii, et nemad see sõna neid küll kunagi ei muuda. Nii on täitsa võimalik. Olete isegi kogenud, eks ju? Mõned on nii sõna teavad, aga neid see sõna nagu üldse ei muuda. Nii siis, karda Jumalat tähendab uskuda Jumalat tähendab talle kuuletuda. Nii et vahel on tõesti niiks, et ma toon veel viimase näite ja see on ka John Beveri raamatust, et temale anti ülesand, vaata nagu me vahest peame mingid otsuseid langetama, ma tean, et meil olid siin ka üks aeg rasked otsuseid vaja teha, kus tulla töölt ära või mitte või mõned siis lõpuks lihtsalt visatigi töö juurest välja, et teised tulid ise ära. Sest kogu aeg mingi surve oli pikka aega meie peal. Ja siis tema räägib ka, et neil anti naisega oli üks kutse, kus nad pidid minema mingi evangelisti alluvuses tööle. Ooo, et nüüd siis see visioon, mis mul oligi, lähebki kokku ja nüüd ma lähengi rahvusvahelisele evangeeliumi sinna rajale ja ma otsustan. Aga siis tal tuli meelde, küsiks püha vaimukast ka. Kas see on tema tahe? Püha vaim tegi talle selgeks, et ta peab sellest ära ütlema. Beveer ütleb, ma nutsin päevade kaupa pärast sellist pakkumisest keeldumist. Ma teadsin, et olin kuuletunud Jumalale, et ma ei mõistud, miks ta oli palun mind sellest rasket asja. Pärast nädalaid kestnud segadust hüüdsin ma lõpuks Jumal. Miks sundisid sa mind altarile seda kõike panema? Ta vastas kohe mu hüüdele, et näha, kas sa teenid mind või unistust. Alles siis mõissin ma, et mind ei ole, et mind oli läbi katsutud. Sellel hetkel olles ei olnud ma mõistnud, mida ta tegi. Ainsad asjad, mis hoidsid mind oma teed minemast, oli mu armastus Jumala vastu ja tema kartus. Nende lausetega tahakski lõpetada ja lihtsalt paluda, et tõesti see Jumala kartus oleks meie eludes. Et see ei oleks inimeste kätega tehtud Jumala teenimine, vaid see oleks see Jumala teenimine, mis on isa sinu käest Jeesuse nimel. Oo, isa, ma õnnistan ja tänan, et see sõna, mis on täna välja läinud, et see sõna elustab, parandab, et tõesti meie olemine, et me oleme maa soolaks, need, kes tunnevad Jumala sõna, et see, mida sina oma sõna kaudu teed, isa, ma tean, et see on lihtsalt. Meie kuulutame välja sõna, me austame seda sõna, me ütleme iga olukorra kohta, mis ütleb Jumala sõna selle sõna peale. Issand, las see sõna elustub kõikide inimeste sees. Las sinu sõna saada tõesti selle auliseks, nii nagu sa täna minu suu kaudu ütlesid, et Jumal on meile jätnud oma sõna ja see on tema süda, mis on inimeste keskele välja valatud. Tema sõna räägib Jumalast, tema südamest inimeste suhtes. Isand, ma õnnistan ja palun, et Jumala kartus jääks meie kõikidega. Ma õnnistan, et Jumal sinu rahu ja hea vaim
jääks meie kõikidega. Jeesuse Kristuse nimel. Õnnista meie perekondi. Õnnista meie maad ja rahvast. Õnnista meie riiki. Issand, õnnista Iisraelit, keda me vaatame kui ühte väärispuud, mis on meile märgiks. Ja näiteks, nagu Jumal ütleb, pange tähele Iisraeli, mis seal toimub, me õnnistame. Me õnnistame kõik, Jumal, sinu täiuslikku plaani ja tahet ka selle koguduse jaoks. Jeesuse Kristuse nimel, olgu õnnistatud kõik Palivere elanikud, olgu õnnistatud kõik Läänema elanikud, Eestima elanikud. Issand, las Jumala kartus levib, las Jumala sõna saab austatud ja auväärseks. Ja ma tahaks veel öelda, Issand, tervenda meie haavatud armastus, paranda see, et me kõik teaksime, et me teame, Jumal, mina armastan sind ja sina armastad mind. Jeesuse nimel ole väga õnnistatud.